уже когда Гитлер подошёл к Волгограду, и Камышин, там заводы такие, как бабахнуло среди ночи. И пошёл, бомбят, бомбят. Павлина Бондаренко ачыс Волгоград обласьтса Петрунино сиктысь. Зэв ясыда помнитӧ война дырся олӧмысь быд ичӧттор и войнаӧдзса челядьдырсӧ. Мне было 6 лет. Я четвёртый в семье. Ещё сёстры, три сестры было. Вот. Мы жили весело, хорошо, речка, лодка здесь. Меня все любили, хотели, чтобы я была сын. А тут четвёртая дочка. Тут мне папочка, папочка, и в этом, зимой вот такие круглые мать с отцом делали какие-то ледышки, с горы катались, ой, жизнь радовалась. А сэсся локтіс война. Как сказали, началась война. Мы, как все тут, притихли, куда делась радость. Начали готовиться, окопы копать. Ну, мать с отцом ещё в колхоз же ездили работать, а мы никуда не выходили, потому что, когда началось уже, к Волгограду подошло, это, и тут эти с бомбами туда бахкают, а здесь вот днём над Петрунино вот так пролетает самолётик один, второй, и вот так. Павлина Бондаренко казьтывлӧ, уна пуля лэбаліс, скӧр гижӧда листовкаяс, кӧні гижӧма «Русь капут», а сёяныс эз тырмывлы. У нас же никаких ничего не было, ни огород, ничего. Тут мама как могла нас, и листья какие-то собирали, желуди рвали. Она как-то перемалывала. Она ещё в колхоз там устроилась, там пайки давали. А дом мы потом свой купили. Там я вот, уже мне 7 лет было, это, мне серп в руку, мешок, чтобы я могла уже траву там косить. Я в школу, помню, иду, говорю, так хочется вот хлебушка кушать. Мы думали уже о смерти. Уже не думали даже выжить. Тем более голод этот начался. Но выжили всё равно. Дыр виччысяна вермӧм бӧрын заводитчис Павлина Бондаренколӧн кузь да мирнӧй тыр-бур олӧм. Спорт, сьылӧм, радейтана семья. Верӧс бӧрсяыс локтіс войвылӧ, Вуктылӧ. Погода такая лютая, такая жестокая, прям вот дали полуторка на пятом этаже, всё промерзало, окна так замерзали. Мы вот так это в одной комнате топили там это. Но войвыв шонтіс Павлинаӧс йӧзлӧн шоныдлунӧн. Уна во уджаліс уголовнӧй системаын, эз ӧтчыд бӧрйывлыны депутатӧн. Бура артмис и семейнӧй олӧм. Быттьӧ тайӧ лоис война кадся сьӧкыд челядьдыр пыдди шуда наградаӧн. Наталья Муравьёва, Анна Кетова, Дарья Вологжанина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.